To, soben koge new vlog channel re ape man ko ela darom. To na ale le senoq tana marketing. Kotok paria market chilke neloa dobo nel leye. Nipare alea babu sajao sapalao re meneye. Ni mendo alea babu. Ama nutun china? Amusu. Like pe. Like pe. Subscribe pe. Subscribe pe. Es laka me to babu. To na ale le senoa. Ini nipare jungao sapalao rege meneye. Ne alea room ko. Do ne enpa mube iya. To juri ko, ini enpa te junga. Do ini alea babu. Ane enpa ale company japa re ite factory mena, ende le paid tana. To inka tele senoa. To añ ni babu ñabiya kai. Ka senia tele sen do sena to tara. Do japa le senoa enre ka senia. Landi ne bu kachi. To ne enkar le senoa hato. To chalo. China ko jungam kirinya? Añ stationery dukan añ bolo. Stationery dukan añ boloa, ando china ko kirinya? Juri ke soben le udu apia. Lo, chalo, na ale le senoq tana. To na aling ni babuñ tiye ke iye. Do ini pa junga babu apia ka iye. Anen pa ne main road tana ina do. Do inkate marang marang gari ko huju senoq tana. Do nem do car senoq ena. Main road beta keda. To ini bana. Ale babu andani singgi neloq tana jur juro. Asur sikan gea. Ayubo ayub sika. Ne main road le beta keda. Enta ate ale do nipa tele senoa. Ini alea babu tane. Babu anja ajum. Anjao jum. To na le sina kada solopo kuti kuti te, inin pare Junga mai tiking. Ando enen pare ite factory mena ene. Paiti ten gia ko. Ando alio inkana kore gele paiti we tene. Abu do ando renge rabang ko chinam chikeya. Juri ko hat ko do aur le beteya. Ite company. Endo ayar ninta kore katai kina ne pa kore ite company. Kule mena chi mente. Ini ende Junga ale sadi sala tana. Ho somaj riya. Chi mena me? 800. Kete bhai? 800 tonka me. Kabu e? Ha? Am ge kuchura tiya. 50, ganji 50, half pant 50. Dita. To juri ko na ale wale bita kede room. To china ko le agu kede, to nungku le udube pia. Nungku Junga teko ina pautre? Gupchup. Gupchup ko jom tana. Babu chikena? China? Gupchup. Chikena babu? Gupchup. Gupchup na dole agu kede, ondo inku gupchup ko jom tana. To ale room le bita sika keda. To nanda jori re alu ko, ondo karla ko, alu do kore, yere samatre alu ko jom tana. Ya jilu. Nanda jori jilu. Karla, bilati, rasui, ina pore dhoniya pata. To alen en mene lau kede. To itu ako suet jom tan rege mena ko gea. Danyo. Chika pe men? Ni junga ge tale pura lapad-en tana. Achi. Endo. China? Tonda botol. Ar metana. Mar, ja jom ken utu ko isin tiam na. Anjuri no endo tonda botol. One tonda botol kinya utere. Fruity kena ko 10 tonga. To enon kin lage. To juri ko soben koge nen video re chilke endo pe nel keda, soben comment box re pe kajuri. To nimenenge gapa bu nepela soben ko next video re. Bye bye.